khitui miat piakna. Bungci om hi a, pian lo kume, kume hi, kong piu ci muan, tension zong na ma. Attention zong thana, dolo tue, tune, oi tue, piakna. Bungci lo pia, celo kukwe, kukwe mi, kong piu ci muan mi. Uroko, kukwe, celo kukwe. Uroko, kukwe, celo kukwe, tension to na paro. Kukwe mi. Attention zong thana, lo tu tu in, tu te nge lo i tui miat pia. Yesu i tui lo miat piakna. Bungci lo pia, celo kukwe, kukwe mi, kong piu ci muan mi. Uroko, kukwe, celo kukwe. Uroko, kukwe, celo kukwe, tension to na paro. Kukwe mi. Tension to na paro. တီ မရှိမီကတည်းက ကိုယ်တော်ရှင်သည် သားသမီးယောက်စီတိုင်းကို ဖန်ဆင်းရုံသက်သက်မျှ မဟုတ်ဘဲနဲ့ ပြန်လည်ပြီး အသွေးအားဖြင့် ရွေးနှုတ်ကယ်တင်တဲ့အပြင် သားသမီးတို့ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးပြုတော်မူသေးသောကြောင့် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းတယ် အဖ။ သားတော်အားဖြင့် ကျွန်တော်တို့ ရရှိသော ကျေးဇူးတော် ကရုဏာတော်အပေါင်း ဟိုကိုယ်ရှင် လာမယ့် ကမ္ဘာအဆက်ဆက်တိုင် တည်ရှိနေဦးမည်ဖြစ်သောကြောင့်လည်း ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းတယ် အဖ။ ကိုယ်ရှင်နာမတော်၊ ကိုယ်ရှင်ရဲ့ဂုဏ်တော်၊ ကိုယ်ရှင်ဘုန်းတော်ပေါင်း ကမ္ဘာအဆက်ဆက် ဘုန်းကြီးပါစေ ဘုရား။ ကိုယ်ရှင်ဘုရား ဆက်လက်ပြီး အသုံးပြုမယ့် ခြေလှမ်းတစ်ခုစီတိုင်း ကိုယ်ရှင် ဆက်လက်အတူပါရှိတော်မူပါ။ ဝိညာဉ်တော်ဘုရား ဆက်လက်အတူပါရှိတော်မူပါ။ လူငယ်ယောက်စီတိုင်း သက်တာမှာ ငြိမ်သက်ခြင်း ရှိစေတော်မူပါ။ အချိန်တိုင်း လုံးစုံတို့ကို ကိုယ်ရှင် ပြန်လည်လက်ဝယ်သို့ ပြန်လည်ဆက်ကပ်နေရင် သားတော်သခင်ယေရှုခရစ်နာမတော် အမှီပြုလျက် ဆုတောင်းဆက်ကပ်နေတယ် အဖ။ အာမင်။ ပြန်လည်လက်ခုပ်တီးအောင်။ Eite phatna le biakpiakna hong makaih ahi worship team te tungah lungdam lahna in khut beng zehzeh in muak ni. Tuna eite kha an hong vak ding ahi Sia Paupi a sam hi nina, ama le a zang ding Kha Siangtho khut benna tawh muak zehzeh ni. Good morning. Ci lo maw? Lungdam hang ei, Pasian thupha tawh hih bangin ah hun nuam mahmah zang kha hangin ah. Hun le ni teng kikhel toto. January hi pan ei i cih leh February Valentine cih khawng, Zo minam ni cih khawng tung. Tua teng tung ei i cih leh tuibuah pawi ngi leuleu, tuibuah pawi hi inteh, hi pan inteh i cih leh man leuleu in ah tun camp bang a man khin suak ta mate. A lungdam mahmah hangin ah, kimuh loh zong sawt, camp sungah zong kei zong kihel thei lo. Ahi hang i kikhopna cih khawng, i nasepna cih khawng, i kimawlna cih khawng online pan na en thei ngan ah, nop ci mahmah in ah kong kihel khak loh bang kei bang, ka lai ka lung bang zuang lua, an ka neknek hang ka gilvah thei vet lo e. An kam lim lo ci lo kai maw? A gilvah thei lo a ci bek kai maw? Mi bel a lung khawng zuang le an kam lim lo ci leng maw? Kei bel lim. A gilvah thei lo hi se ve. Sa ta lo wen le. Bel ma bai ma wa bu. Ka lungzuan dan a tuam hi se. Hena tun khatvei kikhawm kik thei, tha la kik thei. Worship khawng bang kei bang ka khualzin ciang, ka khualzinna ei a te bang phawk kei, ka lai sai tu hun khawng le U Zam Pu bang bel sei dei kei ta ding ci le. U Pian Tong bel bang cih kheukheu tam cih khawng i mit kha om kei ta e maw. Ena sangpi kikhawm khawm mah diam, sangpi a lupna om lai diam cih khawng i lungsim mit kha teng om kei, project a theng lamah a buai ding teng tawh. Pasian in thupha hong pia in ah hong kimu kik thei. Tua hi leh tuni pen Kawl lai tawh zong gawm khawm kawmkawm ni in ah. Dena i lasakna bang a le, Kei suakta zo ing mate. Kei suakta zo ing, tua a verse khit cianga i sak pen koi pan suakta ci se a le? Mawhna kul sung pan mate. Tua cianga kua tungah gualzo ci se a le? Satan tungah gualzo. Mawhna pan suakta in ah Satan tungah gualzo. Tua hi leh camp a man ta hi ta hi te mate. A mang a hi le bel post Bible camp hi ta hi te. Bible camp i a lun a kalsuan ding a pai ding hi te tuni church pastor na gen dan mah a in bang le, follow up program la bawl zo tuan lo dan suak hi te maw, tua ding dan in kiging in ah. Tua hi leh hih lam pan suakta hi leh, ahi lam a tung ta hi leh, ဒါဆို kei တို့ ဘာလုပ်စရာလိုသလဲ။ ဘယ်လိုလုပ်မလဲ။ Suakta i cia lamlam ding na diangdiang tawh a dan e pi tua mah la. ဘာဆက်လုပ်ဖို့ရှိသေးသလဲ။ ဇာတ်လမ်းကပြီးသွားပြီလား။ ဘာလုပ်ဖို့ကျန်သေးသလဲ။ I lungngaih ding hi in cin. Tua sungah bang Lai Siangtho mun tawh tha la ding hiam cih leh Hebru a lian 12 a neu 1 panin ah 3 dong maw. Hebru a lian 12 a neu 1 panin ah 3. Hehpihna tawh ka nung pan hong zui vo. ထိုကြောင့် ဤမျှလောက် များပြားစွာသော သက်သေအပေါင်းတို့သည် ငါတို့အား ဝိုင်းရံလျက်ရှိကြသည်ဖြစ်၍၊ ငါတို့သည် ခပ်သိမ်းသောဝန်တို့ကို၎င်း၊ နှောင့်ယှက်တတ်သော ဒုစရိုက်ကို၎င်း ပယ်ရှား၍၊ ငါတို့မျက်မှောက်၌ထားသော ပန်းတုံးတိုင်သို့ ရောက်ခြင်းငှာ အားမလျော့ဘဲ ပြေးကြကုန်အံ့။ ယုံကြည်ခြင်းကို အစအဦးစီရင်၍၊ စုံလင်စေတော်မူသော သခင်ယေရှုကို စေ့စေ့ထောက်ရှုကြကုန်အံ့။ ထိုသခင်သည် မိမိရှေ့၌ထားသော ဝမ်းမြောက်ခြင်းအကြောင်းကြောင့်၊ ရှက်ကြောက်သောအရာကို မမှတ်ဘဲ၊ လက်ဝါးကပ်တိုင်၌ခံပြီးမှ၊ ဘုရားသခင်၏ပလ္လင်လက်ျာတော်ဘက်၌ ထိုင်နေတော်မူ၏။ အပြစ်ရှိသောသူတို့လက်တွင် ထိုမျှလောက်ကြီးစွာသော ဆီးတားနှောင့်ယှက်ခြင်းကို ခံတော်မူသောသခင်ကို ထောက်ရှုဆင်ခြင်သောအားဖြင့်၊ အားလျော့စိတ်ပျက်ခြင်းနှင့် ကင်းလွတ်အံ့သောငှာ ကြိုးစားကြလော့။ Mimal khat ading Topan thupha hong piaksak ta hen. Ina suahtak khit teh i kalsuan ni ta ding. Lai Siangtho zong om ina lem pah e. Tua tengah denai Lai Siangtho simna ah a patna penpen ah bang ci hiam cih leh, ထိုကြောင့် ဤမျှလောက်များပြားစွာသော သက်သေအပေါင်းတို့သည် ငါတို့အား ဝိုင်းရံလျက်ရှိကြသည်ဖြစ်၍၊ ci. Nang le nang tun kingaihsun la, koi a kikoih ding na hiam cih leh, အားကစားရုံကြီးထဲမှာ stadium pian mate nang le nang kikoih ding. Nang le nang kikoih ding ina, tua tengah ပရိသတ် teng pen tampi tak ပရိသတ် om ngeingai ta. Tua ပရိသတ် te pen kuate hiam cih leh, Hebrew lian 12 i a mai lian ah a gen, Hebrew lian 11na ah a ပရိသတ် tampi tak gen ahi ve. A ပရိသတ် teng maw. Hih Lai Siangtho lian bek sim leng, Bethlehem a tiu ဤမျှလောက်များပြားစွာသော သက်သေ khawng ci kei ci leng kua teng hi tam ci ding. A lian 11na sim leng, Abel upna tawh biakpiakna pia. Ina, tua khit cianga Enok, Pasian a hingtang a vanah la. Mosi, Moses te, Mosi te, Moses te, Abraham te, အဲ့လို ယုံကြည်ခြင်း upna hanga diktanna a ngahte, a thu khat khit khat na gen ahi ve, 11na na sim leu cin maw, Hebru 11na ah. Tua teci khempeuh, a kicing khempeuh pen အခုတော့ မရှိတော့ဘူး။ သို့သော်လည်း အဲ့ဒီလူတွေက ကင်းတို့အတွက် ပရိသတ် လုပ်ပေးနေတယ်။ ခရစ်တော်ကို ကယ်တင်ပိုင်ရှင်နဲ့ လက်ခံပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ တကယ့်ယုံကြည်ခြင်းပြိုင်ပွဲကို ပြေးတော့မယ် a cite, tha a pia dinga amau pen a ပရိသတ် a hong om ina khut beng zihziah. Bawlung puai khawng i et teh thei veng mate. Awng ziahziah, tha pia ziahziah. Kawlgamte bel bawlung puai tha i kipiakte i kipiak dan bel kise gawp hi ven maw. Amau bel se lo ding dan ahi ve. Kawlgamte bel ei a bel a tuampi khat cian i tha kipiak dan pen bel piang pha lo, suang khawng tawh tha kipia cih khawng maw. Nak nop lo dih ven. Tun i ပရိသတ် teng pen tua upna i pa i cih khempeuh ina hong kimkot ah a dim gai om ina khut hong betsan ziahziah, tha hong pia ziahziah. Hong paisan khin i pi i pute, i nu i pate, amau zong tha hong pia ziahziah hi ci. Tua hi leh tua banga hong kimkot tha hong piate lakah tai i kidem ding hi ta i teh. Aman laigelhpan a ban a na gelh to ina, ငါတို့အား လေးလံစေတတ်သော ဝန်ထုပ်များ၊ a ban ah နှောင့်ယှက်တတ်သော ဒုစရိုက်ကို၎င်း ပယ်ရှား၍၊ i van hong giksak thei ဒုစရိုက် tuamtuamte zong paikhia ding hanga ci. Tai kidem ding i cih ciang van gik khawng, bek khawng tawh tai luanluan i omna om lo mate. Tai ding i cih lian leh a zang theithei. I but khawng a kipan i vante a zang theithei. Tuhun bang bel tai kidemna a khatna ngah nuam lua kisa, zang theithei, kithawi lua ina bangmah bang silh nawn lo zawzen. Aina, na sia lua mate, nop kei leh Olympic tai kidemte en leu cin maw, a puan uh tam nawn lo hi. A bombi khawng zong hi tantan teng cih khawng om nawn lo. Nik teng cih khawng om nawn lo. A zang theithei. A bombi khawng zong maw, a tom theithei hi ta. Puan khawng zong A tunglam khawng zong a tom theithei. Pasalte pawlkhat bang sotciah tai ve maw, sotciah nangawn ei zi pate sui ung lau ve. Bang lo le, tua teng a puan pen puan lum teng nuanpi tawh tai mawk leng mate, i lawmte bang pha peuhmah ding, bangci tai zo peuhmah ding. Tua hi cianga tun hih Hebrew laikhakpa in a gen pen, taita ding i hih maninah hong giksak thei ဝန်ထုပ်ဝန်ပိုး teng pai ding hi hang ci. Ei hong nausiat tawh ဒုစရိုက် ko ဖယ်ရှား mai ci. I paihkhiat ding hon khat hong gen ta hi. Hih tengah Johan masa a lian 1 a neu 8na, Johan masa a lian 1 a neu 8na bang ci hiam cih leh, ကိုယ့်အပြစ်ကို မရှိဟု ငါတို့သည်ဆိုလျှင် ကိုယ့်ကိုယ်ကို လှည့်ဖြားကြ၏။ ငါတို့၌ သစ္စာတရားမရှိ။ ကိုယ့်အပြစ်တို့ကို ဖော်ပြတောင်းပန်လျှင် ငါတို့အပြစ်များကို လွှတ်၍ ဒုစရိုက်ရှိသမျှနှင့် ကင်းလွတ်စေခြင်းငှာ ဘုရားသခင်သည် သစ္စာနှင့်၎င်း ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားနှင့်၎င်း ပြည့်စုံတော်မူ၏။ ci. Amen. ကိုယ့်အပြစ်ရှိသမျှကို ဖော်ပြလျှင် i mawhnate i pulak leh Pasian in mawhmai theihna hong pia thei hi ci. I mawhna hong maisak thei hi ci. Tai kidem ding hi ta, a zang theithei a i tai kul in tua ciang hong giksak thei, i mawh i sut kul a cihnopna hi. I mawh i sut kul. Johan a lian 8na ah i teltelsa hi inah, numei pasal tawh a khialh laitak a kizong nu, a kiman lian nu pen Jesu khephung a kitun ciang, hih ci ngaihsut leng bel a tun pen Pharisee-te le thuduh mahmahte in Jesu khephung ah a tun, စီရင်ခြင်းချခြင်း le ci ahi hang, a taktakah Jesu khephung a tun pen thukham ahi ve. Bang hang, hih thukham in, Moses thukham in tua bang tua bangin ci hi. Mawhna bawlte suang tawh denlup ding ci hi. Tua leh nang bangci na khensat hiam? Nang bangci na khensat hiam ci Topa Jesu dawng. Topa Jesu in a tawpna ciangah no lakah mawhna nei keng a ci penpen in deng masa un ci. Tua cih ciangin ah kuamah in deng lo in ah vek aw ciah uh. Mang gai uh. A ngeina uh a bel Judahte ngeina ah khat peuhpeuh တရားစွဲ ding ciangah သက်သေ အနည်းဆုံး နှစ်ယောက် သုံးယောက် လိုတယ်. Mi nih mi thum in ah hi mah ei a cih nak leh အမှုက မြောက်ပြီ. အမှု မြောက် ta. Tua hi ciangah တရားစွဲခံ သော ပုဂ္ဂိုလ် အတွက်တော့ a khava pen om vet lo, a khava ding om vet lo. Amah a sin, a nian a sin nuam mate. Tua bang mi thum bang kithutuak om nak leh a muh pen picing hi ta hi ciangah စီရင်ချက်ချ ding hi ta. Tua mana thukham 10 sungah a gen pen a man lo teci pang kei un. မမှန်သော သက်သေကို မခံနှင့်. Bang hang, nang kammal khat le nih tawh a man lo na mawk gen leh a muh မြောက် tua nai de. နှစ်ယောက် သုံးယောက် နဲ့ပဲ နဲ့ အမှု မြောက် သွား နိုင်တဲ့ အခြေအနေ ဖြစ်တဲ့ အတွက် a man lo na pheng gengen pen khat တစ်စုံတစ်ယောက် သောသူ အတွက် အရမ်း ထိခိုက်တယ်. Sih theihna thu hi. Tua hi ciah a man lo in gen ken a cihnopna. Tua mah bang a hoih lamah zong gen ni ci leng Topa Jesu in note nih le thum kithutuak in na om uh leh note laizangah kong om ding hi. Dena thu i gen nopna pen bang hiam cih leh tua banga khial hi ci a tel penpen in kamnal leng tawh gen ni ci leng တရားလို in suang tawh deng masa. Suang tawh deng lum masa in ah, deng masa in ah. Ahi hang a စွဲချက် pen khial in ah a kitelkhialpi ahih leh sorry, sorry kici thei nawn lo mate, a khat pen a man hi ta hi ciangah. Tua bang a kitelkhial hi zenzen leh a deng masa penpen တရားလို pen kideng lum kik. Tua hi ciah kuaman deng ngam lo. Bang hang, တစ်စုံတစ်ခု မှားသွားခဲ့ရင် သူတို့ပေါ်လည်း အဲ့ဒီ စီရင်ခြင်းက ကျမယ်. Thei uh ciah kuaman su ngam nawn lo. Amau le amau zong siang lo cih kithei, kitel mahmah hi ciangah. Hih tengah a kilamdangsak pen tua nu pen thukham in Jesu khephung tun in ah, a hiang Jesu khephung a tunteh aman suahtakna ngah hi. Amen. Mihing mitmuh hi le ve a si dingah amah Jesu khephungah a kitun hi in ah, a hiang Jesu khephung a tuntun nak leh aman mawhmaisakna ngah hi. Jesu in ken zong nang thu hong khen lo ding hi. A hiang mawhna bawl nawn ken ci hi. Amah thuduh in ah thu a khen nuam mi tampi tak ahih leh mawhmaina ngah lo hi. Johan Lai Siangtho sungah deihtakin a mailamah a lian 3na ciangah deihtakin sim lehang, tua hong pai Jesu pen thukhen dingah hong pai hi lo hi. Mawhneite a zong dingah hong pai hi ci. Tua i gen nop ah bang hiam? Khristian nuntakna i kalsuan ding leh တကယ် ပြေးတော့မယ်လို့ ပြင်ဆင်ပြီဆိုရင် i mawhna om kha hiam, Pasian kiang i sut khak loh, မဝန်ချမိသော ကိုယ့်ကိုယ်ကို ထိမ်ဝတ်ထားသော ချန်ထားခဲ့သော i sel simsim om lai hiam? Tua teng i pulak kul ding. Inn lamte bang hi leh khin tungah mate, an buk a khin tungah i sel sim khawng om lai hiam? Khatvei i pholhkhiak kul ding. I pholh tu mai-ah i tun naknak leh mawhmaina kingah ding. Ahi hang i pholhkhiat loh a Jesu khephung i tun kei leh en tua teng pen pua kaikai ding in ah, giksa pipi a, mi cik ciang mi in ka khelhna hong thei tam, cik ciang hong kikawk tam, lauhna tawh linna tawh ei tai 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 hi ding. Zang mahmah a, lungdam mahmah lam a diang a, i labusak i lasakna ah thangsiahte thangzak panin mate a kikhahkhia vasa bangin, tei chin cih tei mei a ngah vasa in ah, tua thangzak pana launjaih thanin hlut chin ya reh khama, wamyau wanda ne pian tua talu be. Suakta mahmah a lam ding kim lai, i pulak khak loh a om leh, khelhna a om leh, tai pipi a, gim pipi a tai ding. Tai napi hangin kisuang pipi a taite hi thei ding i hih manin ah, i mawhna om kha hiam, i khelhna hong khih thei om kha hiam, khatvei lungngaih kul ding hi. Tua ciang hih tengah zong ei mawhna i khelhna zong hi, mi a i khih khak zong om thei mate khatveivei. Pu Tiau dok Obama mati lai bu. Hang ei pen ama tungah heh kei. Heh kei i ciah amah tawh i kimuhsial ei pen i mai gum kei pong. Amah la thei mahmah lo mate. Amah a mel i muhsial i heh suak den kei pong. Facebook ah a man kah toh sial a heh lua. An a nekna man khong tin le la heh semsem lai. Nungakte tawh tangvalte tawh phu soih nono tin le e kau mah. I heh suak semsem. Tegei a tu tih la sawm a ti bu. A man thei mahmah lo. Aw zong awl maw hi lo. A hiang a khih pen ei sungah kikhih ei ciah ei pen suakta ngei mahmah lo. Tua ciah i Khristian hihna i taina en tai napi hangin ah i nungah hong awh om den ahih manah ei pen suakta thei lo. I tun nading mun tung thei lo. A banah khatvei ci ei ve, mi khat pen gim kisa lua in ah, tawl kisa lua ih ciangah pastor pa kiang tung. Sia aw, gim kisa lua ing, tawl kisa lua ing, ka van gik lua hi. Bang cih ding ka hiam, လောကကြီးကို အရမ်းစိတ်ကုန်သွားတယ်၊ လောကကြီးကို အရမ်းစိတ်ပျက်တယ်၊ ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲ၊ ဆုတောင်းပေးပါ ci. Tua hi leh bang ci dan hiam? Na thu gen in ci gensak. A thu gen. Mi gensiatna teng, mi simmawhna teng, a beisa hunah a tuahsiatna teng khat khit khat gen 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 gen. Sut ngek ngek a, tua pan, tua leh a sia pan, aw hi ei, hoih ei. Tua leh kei tawh hong zui o ci. Mun khat pai. Tua ciang gun lui kan ding ci. Lui kan ding ciang gun kuang tawh lui kan in ah, a gal khat lam a tun khit ciang a, he tun na gun kuang pua uh leh ci. Gun kuang puasak. Bang hang maw gun kuang a kul nawn lohpi ci. Pua in ka ci ve ci. Pua. Pua leuleu. A nin ciang mun khat tung leuleu. Mun khat tun ciang a muh van a puak a kituah van teng pen puasak behbeh. Giksa lua ta. Na pua zo lai hiam ci, pua zo nawn keng ci. Tua ei ve. Nang na nuntakna lampi ah na kanna step ah hon khat pen na van zat ding hi lel napi in nang tuate na nusiat ding pen nusia lo nang pua veve. Lui i kan lai gunkuang pen lui kan nading ciang hi in ah, lui i kan khit teh gunkuang pen na zat nang om lo ciang na nusiat ding. A hiang nang pua veve nih ciang nang gim. Lamkal ah zong van na muh khempeuh, inn muh khempeuh pua na hih ciang nang gim hi teh. A taktakin na nuntakna na tuahkhak thute, nusiat huaite nusia hi lecin, nang zang mahmah ding ciang a, na tawldam mahmah ding a, tuate nang pen step khat kal thakah hong kalsuanpih ding hi. A hiang nang tun tua teng pen a beisa hun khempeuh pen puak cihtakin pua na hih man nang pen a gim mahmah hi teh ci. Khatvei tuni zong lungngai kik ding hang a, bangteng pua tentan kha i hiam? Khangno hi ta, i neu lai bombi khawng kemkem lai ci khawng i om na. I neu lai a nai i kimawlna te khawng, mate, oboh te khawng a kemkem khawng i om lai na. I puan te khawng silh thei nawn lo na heng, i iplah tentan kei pua na, kuamah la pia tuan lo kem teitei. I bek lui te khawng kem tantan, i laibu lui i sim nawn lai hi lo, kem tantan. I innsung dimgawp hi ven maw, i van teng dimgawp. Khat veivei i nuntakna pen tua bangah a kul lo hun khat i kep tam lua ih ciangah kigimgawp thei. Tua ih ciangin ah tua teng pen i masa i tai ding teh i sutkhiat ding thupi hi. A banah a man bang ci hiam cih leh, next ah maw. Hello, kei kiang pan ngen ning e. ယုံကြည်ခြင်းကို အစအဦး စီရင်၍ စုံလင်စေတော်မူသော သခင်ယေရှုကို စေ့စေ့ထောက်ရှုကြကုန်အံ့ ci. ယုံကြည်ခြင်းကို အစအဦး စီရင်၍ i upna hong picingsak Jesu Khazih pen mitsuan in ah tai ding hi hang. I focus ding pen Jesu na hi hi. I van gik teng nusia khin ta, i piahtana teng pai khin ta, a beisa khempeuh i nusiat khit teh a mai-ah i et ding pen Jesu hi. Peter i nuntakna zong zaza khen anga, Mate lian 14na ah Topa Jesu in thu gen, sun thapai thu gen khit teh thu ngen ding ci amah mualtung kahto in ah nungzuite pen no tuigal khat ah na pai khol un ci, paisak. Tua le zan lai, zan kim laitak ah Topa Jesu pen nungzuite kiang hong pai. Pai ciangah amau lau lua, oh, dawi hi ding, sikha hi ding, oh, sikha hi ding, lau lua. Topa Jesu in hi lo, kei hing, lau kei un. Peter in, Topa, nang na hih takpi leh nang kiang hong paisak in ci. Tua le hong pai o. Peter uh pai takpi. A pai leh pai thei takpi. Mihing pen tui tungah pai leh tui sungah a tum ding hi napi in ah, a pai leh tui tungah pai thei takpi. Zong nuamsa lua, zong lungkim lua. A hiang a den ciang a kim a pam a tui hualte a etkhak teh, a lungngaih khak teh, amah tum hong kipan. Tui sungah tum hi ta. Tua ciang Topa Jesu in, Topa aw, hong hon in a cih ciang Topa Jesu in kaito. Upna neu mipa aw ci. I nuntakna, i taina lampi ah a Jesu deihtakin i mitsuan theih laiteng pen tabauah lun i nuntakna hong piang ding. Tabauah lun zong kisem zo kha ding. Bang hang, ei tha hi lo in ah i upna hong cingtaksak pa hanga. Ahi hang i kim i pam i et kik khak zel cianga, i nuntakna a piang i thuphate, i kaungji mengla, i septheihna, i daupaina, i lawhcinnate pen i kim i pamten hong guksak in ah, ei pen tabauah lun thupha sang pana tui sungah a tum ding nuntakna kisuak kha zel. Tua ciang i et ding pen, i focus ding pen Jesu i focus ding thupi mahmah. Tua tengah zong aman bang ci hiam cih leh, tua Jesu pen bang dan Jesu hiam cih leh, ထိုသခင်သည် မိမိရှေ့၌ ထားသော ဝမ်းမြောက်ခြင်းအကြောင်းကြောင့် ရှက်ကြောက်သောအရာကို မမှတ်ဘဲ လက်ဝါးကပ်တိုင်၌ ခံပြီးမှ ဘုရားသခင်၏ ပလ္လင်တော် လက်ျာဘက်၌ ထိုင်နေတော်မူ၏။ ရှက်ကြောက်ခြင်းအရာကို မမှတ်ဘဲ Hebru Lai Siangtho a ki-atna a nung thu pen bang hiam cih leh, bawlsiatna kidimna mun. Khristian a suah khit teh kibawlsia, nang Jesu um maw? Um. That. Nang na umna um, that. Nang na umna um lo, pai o, suakta. Tua banga bawlsiatna a om laitaka mi tampi ten Jesu nung heisan. Kuaman pulak nuam nawn lo. Ahi hang tua bang kawmkal ah Hebru laikhak pan, dena i gen 11na a upna pate lungngai dih sin uh a, amau thang pia hi lo hiam? Tua na tuah hamsatna, lungkiatna, tua teng khempeuh ngaihsun nawn kei un, amau no tha hong pia hi. Bek tham lo, na mai-ah na mai ngat i Topa zong ama tuah ding zumna, daina, mawh nei lo pa pen mawh neite khut a a sih nading pen, a ngah ding hamphatna mitsuanna tawh a thuak Topa hi lo hiam? Kammal dang tawh gen ni ci leng, na mitsuan Topa pen gimna a thuak Topa hi. Tua ahih manin nang zong gimna na thuah ding pen, zumna na thuah ding pen, hamsatna na tuah ding pen, ma thu sem bu ahi ding mah hi. Nang zong thuak in. Tua a thuak Topa pen a thuak maimai hi lo a, thokik in a Pa tak lamah a tu pa hi. Tua ahih manin nang zong tua na tuah hamsatna, na lungkhamna, Khristian nuntakna ci taktakin na pai taktak leh na tuah ding maizumnate, na sup ding hamphatnate, aman hun khat ciang a tamzaw minthanna pahtawina hong pia kik ding hi cihna hi. Amen. Amen. Khristian nuntakna kipan taktak ding i cih leh, kipan taktak ding i cih leh hamsa mahmah hi. Thunget hanciam ding i cih lian leh i thunget zawh loh nang thu tampi tak hong pai. Pasian na deihtakin sem ding i cih lian leh i sep zawh loh ding thu tampi tak hong om pahpah. I lungsim hoih ding i cih ni sese pen i heh theihtheih nang a hong phin om. Aina, Biakinn pungman kikhawm ding i cih ni sese pen a yohsin en ding cih khawng, sa tauh ba ba nya wadi se me cih khawng zawn om sese. Nidangin zawn ngei mahmah lo mate. A tua teng leh zon kei, nidang i zon lai-in ah a birthday ni khawng cih khawng khat peuhpeuh om leh, lai ong cih khawng khat peuhpeuh zawn leng, zongzong ta leng zong i muh zawh loh ten Pasian a ding hahkat ding, pungman kikhawm ding, thu ngen ding i cih i khensat ciang amau hong lehzon kik sese. Nidangin kunza ne ding ci nang taih in cici leng hong taih nuam ngei loten, Pasian a ding ci i kipiakkhiat, siangtho nungta ding ci i kipiakkhiat nungte a mawkna hong pia den kei. Aina, nidang hai khat zong a mawkna hong taih nuam loten, a soi au. Discount ရတယ်။ နှစ်လုံးဆို တစ်လုံး လက်ဆောင်ရတယ် cih khawng e. I kiphat sawm taktak leh a nung pan a hong nungzuih pen a thakhauh zaw hong om zel ahih cianga, tua bang ciang i phawk ding pen i mai-ah i maingat, i upna hong patsakpa le a tawp donga hong picingsakpa Jesu i et ding thupi mahmah ding hi. Amen. Tua khit ciangin ah bang om lai hiam cih leh, Johan lian 21 sungah Peter nuntakna mah hi-in ah, Topa Jesu thokik, thawhkikte nungzuite tawh zong, Topa Jesu nungzuite kiangah Galilee va pai kik, nga beng, nga man lo, Topa Jesu mah in amau nga mat dan hilh kik. Nga tuipi sungah nga na na man un ah, ahi hang tuipi tungah a tun uh teh a Topan nga emsa tawh na dawn tuah. Tua khit teh ci ahi ve. Topa Jesu a kilehhek ding pa, Topa, nang hong lehhek ding kua hiam ci-a a dong pa Johan pen Peter in mu. Ai, a kimat ding laitakah tua Johan pen na taimang in ah kua tung hiam kithei lo. Tua cianga thawhkik cianga a Topa tawh, a thokik Topa tawh a kimuh kik uh cianga, nang kithei o, hun khat lai tesa masi deh kau. Ahi cong ve. Ahi cong ve, sia lu ma tuih bu, be yau le lu le be yau lu yau me ma tu, ciap ciau nge piau piau tua re lu. Topa kiang khia. Topa, ya en dih ve, tua lai, tua lai thupiang pa. Bang cih ding hiam? Bang cih ding hiam ci. Topa na ken ka nuntaksak nop leh kei thu hi. Hing in ka cih leh hing ding hi lel hi. Kei thu thu hi. Nang tawh kisai lo hi ci. A Lai Siangtho ah bang ci hiam cih leh, nang na na hih leh kei hong zui ta peuh in. ဘယ်သူတွေ သစ္စာပျက်ပျက်၊ ဘယ်သူတွေ တရားပျက်ပျက်၊ အများ ဘယ်လိုပဲ မိုးခါးရေ သောက်သောက်၊ nungzui na suahna ah, na tai na lampi ah, သူများတွေ ဘယ်လိုပဲ လဲကျနေပါစေ၊ သူများတွေ ဘယ်လိုပဲ ဖြစ်နေပါစေ၊ nang na hih leh kei hong zui teitei in ci. Amen. Amen. Tua i zuih teitei theih ding thupi hi. I tai nading lampi pen ဆူးခင်းလမ်း၊ သေချာတယ်၊ ပန်းခင်းလမ်း မဟုတ်ဘူး။ Tua lampi ah i maingat, i focus ah i Topa nangawn zong gim a thuak Topa hi lailai. Tua hi leh i tai nading lampi pen smooth lo lua cihna teicha. Tua bang kawmkal ah na kim na pam ah bangbang a piang zong, bangbang tuipi huihpi kilok zong, na kim na pam ah mihing kuakua na Topa a nung heisan phial zong, tuni i Bible study na ah mihonpi in Topa Jesu nungzui, honpi lakah tua honpite in Topa Jesu thugen a tel zawh loh ciang nusia, tua honpi lak pan 12 cian. 12 nangawn Topa Jesu in a lei yui sin a tel sitset lak pan khat in Topa nung heisan lai. Topa Jesu in bang ci, no e leh na kileh nuam phial uh hiam? Na kileh kik nuam phial uh hiam? အဲ့ဒီပြေးလမ်းကနေ တော်ပြီ၊ ငါတော်ပြီ၊ ငါနားတော့မယ်၊ ငါထွက်ပြီ၊ I'm quit. Kei mantang ngei, I give up, mate. Kei mantang ngei, kei khawl ta ngei, na ci diam? Topa Jesu in dong ahi ve. No e bang na ci uh diam? Na din khawl mai nuam uh hiam? Peter kiangah Topa Jesu in a gen pen, nang kei hong zui ta peuh in. Nang kei hong zui ta peuh in. Tua hi teh tuni i thugen teng khup ni ci leng, i tai nading lampi ah hong giksak thei bang a om. I gamtatna luite laih a kul le zong i laih kul ding. I mawhna i sitkhak a om le zong khatvei pholak kik ding. Tua hi leh i mai-ah lungdam maitaina tawh suakta taka tai ding hang a. A nihna, i focus pen Topa Jesu ahihna mangngilh loin, tua i focus i Topa limlim zong a thuak Topa hi a, a thuak khit teh gualzawhna tawh a Pa kiangah a om ahihna mangngilh loin, အနာခံမှ အသာစံရမယ်။ No cross, no crown. Manglai ah si nih mate. Singlamteh om loin kham lukhu cih om lo hi cih lungngai ding hang a, i tai nading lampi a tawp dongin ah tai ding hi hang cih hong zawn nuam ing ei. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Te thu i thu manpha tampi tak hong hilh ahi Sia Paupi tungah Pasian in a za tampi thupha hong piaksak ta hen. A tunah teci pan nopna hi ta zongin, la sak nopna hi ta zongin, Lai Siangtho lotna ci nopna hi ta zong hun awng a hong hi ni. A ding masa dihte khutbetna tawh muak ni. Tom celik khat tete ka fa. Topa hoihna maw non lunglung ka gen nop khat a. Khat veivei te en, i hoihna khong pen i gen ding haksa khol lo e maw. Hoih khol lohna khong i gen ding, i uankhan ding pen haksa veve e maw. In tua dan mah zong, kei bang pen khat veivei ciang, mi tawh kiteh pahpah e maw. Tua ဘာဖြစ်တယ်, ကို ဘာဖြစ်တယ် ပေါ့နော်, သူတို့မိသားစု ဘာဖြစ်တယ်, ကိုမိသားစု ဘာဖြစ်တယ် cih dan kinai den e maw. Tua pen, tua dan a kinai den ciang a den a ka gen dan mah i hoih khol loh khong pen i uankhan ding a ol loh bangmah a zong, ko unau zong a tamzaw, unau zong tam a hiang, Pasian hehpihna tawh, Pasian in thupha hong pia, khut le khe kicing hi napi in ahi zong a, bangci ding ia, leitung a kham theih gui theih tampi tak pen, kisawk kim pian tek e maw, tua dan a kinung ki a beisa tua dan a ki-om ahi ciang a. Tua pen tu lam diakdiak ciang hih dan a khanlawhna khong, hih dan khong a hong om ciang kei bang, ken midang khong tawh ka kiteh ciang a, mi ta zong tua ci a, ko ciang a mate tawm khat beek a kikhel beek om lo ding maw cih dan khong a pen siang hen leng Pasian mai-ah kei bang ken, Pasian pen mawhsak pahpah e maw. Lengtet zel, mite zong lawng napi cin bang hang na ko ciang cih dan khong a e maw. Tua dan ina hih mi mai khong a la khong i sak a i om ciang a pen a taktak a ei zong a hoih thei pen a ki-om hi lai ve. A hiang a taktak a i sungah pen koici cih pen ei le hi kitel pen e maw. I sungah koici bangzah tak a kigik, bangteng haksa kisa. Tua ciang a, biakinn khong a i pai ding zong pen, tampi tak mah sung phiatchiat tua bek a kitung ina ka cinopna tua teng ka gen deudau pen. Tua dan teng tua in ahi zong khatvei ciang ken, pongman a thu ngen lel unau a ding ci, unau a ding ci khong te ciang ka phawk sunsun. Dana tua dana thu ngen, thu ngen ngetsakin pongman thu ngetsakin. Tua pen ka thungetna ong dawng hi ci pah lianlian leng zong kiphatsak huai in, ka thungetna hang zong ci tuan keng, a zong Topan a tate thumna ong dawng ina, ka lamet lohpi bang nung, hih bang ka lungdam ka ko nop ka gen nop pen tuma kal thum kal li lai pek hi ina, i hun pen kituh den kei pian i ciang a, hun zatte a man le nai nih khong sat nuam pian in, tua ding to di ci leng kilem nawn lo ve maw, tua cia hun ngak, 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 ngak in, ahi zong, tuni hun ka ngah na pan hong gen, kawm hi ta teh, tua ka gen, tua teng kong gen deuh nau pen, nung a beisa, kal thum lai maw, kal li lai maw khong khat pek a pen ka lamet lohpi a ka u khat mah zong, nidang a zong Jesu Kumpa le Honpa sang khin napi in, amah bel tun Mali a om ina, bangci dih a tua a san khit mah ciang zong amah mah pen gospel khong zong va pai. A hiang puk kik zel, pai tua, ci kei e maw. Tua dan a Mali khong a zong ana om pen. Dena tua dan biteng bilbial hi tak ciang a, ka thu ka nget ciang a, ken, Pasian aw, mite unaute ciang tuate, te zong tua ci napi in, ko unau ciang a bangci deuh, a bangci pha deuh ka hiam ci phun tangtang thei pian. A hiang Topan, a nung tawlkhat maw, ama nung na lawnsak, a dam lo, dam lo lua kisa a gilpi nangawn zong a gil ki-at ding zong in tua nang, tua kawmkal a mel bang ka mu ciang bang zong pen thalian mahmah, siate dan mah, Sia Paupi dan mah, thalian benban mah khat ei ve ka u zong pen. A hiang na gawng ngiu ngau peuhmah e maw. In a mel bang ka mu ciang ka lung bang khia dikdak e. In a hiang Topan ama na na lawnsak in tun zong, tua zong ki-at zong kul lo, zong na na dam. Tua ciang Pasian lamah zong na dangtak mahmah cih ka zak ciangah ka theih ciang nakpi tak ka lungdam in. Tua ta bang phawk peuhmah ka hiam cih leh, Kolose a lian 1 a neu 16 sungah, အကြောင်းမူကား ထိုသားတော်သည် ကောင်းကင်ပေါ် မြေကြီးပေါ်မှာ ရှိသမျှသော ရူပအရာ၊ အရူပအရာ၊ ရာဇပလ္လင်ဖြစ်စေ၊ အစိုးရခြင်းတန်ခိုးဖြစ်စေ၊ အထွတ်အမြတ်ဖြစ်စေ၊ အာဏာစက်ဖြစ်စေ၊ ခပ်သိမ်းသောအရာတို့ကို ဖန်ဆင်းတော်မူ၏။ ထိုသခင်အားဖြင့်၎င်း၊ ထိုသခင်အဖို့အလိုငှာ၎င်း၊ ခပ်သိမ်းသောအရာတို့သည် ဖန်ဆင်းလျက်ဖြစ်ကြ၏။ Hih Lai Siangtho pen ka lungsim sung nakpi taka hong lut e. Bang cih leh khat veivei ciang en tawm khat i theihna bek khawng tawh pen i innkuanpihte khawng, i ute khawng, i naute khawng pen hawmthawh nuam pah e maw. Hawmthawh nuam pen ei pen hi kisa pian pah in na na hi peuhmah lo. I Pasian in zong a bawl hi Lai Siangtho sung om bang mahmah na khempeuh pen သားတော်အားဖြင့် tapa hang beka bawl, tapa hang beka a kinungta, ei hang hi peuhmah lo, tapa hang beka i cianga. Tua ei zong tapa hang mah, i sanggamte zong tapa hang mah, i vek khempeuh a tapa hang vive mah. Hih pen ka tel tak ciang, aw, kei i vei cih kei sangin ah, kei hang hi lo zaw a, ama mah in ama mite a na sam kik, ama mah in ama mite, Pasian mahmah in ama tate mah nung na phawk kik hi zaw, cih pen nakpi taka phawk e maw. Tua mah banga hi tanga om naute zong, ute zong, siang gen leng i nuntakna sungah i gen loh hang, ei a tek, a gik tek om e maw, a gik tek om e. Tua pen hih Topa kammal tel peuh leng, Pasian in i mimal kim, i unau, a hoih lo pente zong, a hoih pente mah zong, a hoih zaw deuhdeuhte bang bel i kisik ding hamsa zaw semsem lai e maw, khat veiveite. Hoih kisa pah i cianga, ei a hoih lote nangawn zong a hoih khat sunsun i sep khak pen, hoih i kisak pen piang vet lo e maw. Tua Pasian mai-ah na vet lo in, a hoih zaw diakdiakte zong pen, amau zong Pasian mai-ah a hoih lo lam uh a na kiphawk uh teh maw. Tua pen in, bangci ding hia, Pasian mai-ah kuamah kuamah a kisiangtho om lo. Tua dan teng bialbual hi na, ka lungdamna pen, kei i thunget tentanna zong hi, a ci zong hi ngam keng, zong ci ngam keng, kiphatsak huai zaw in. In ahi zong Topan na khempeuh kei nangawn zong, ka sanggamte zong, nitanga om mi khempeuh, ama hang, tapa hang beka bawl, tapa hang beka nungta ahi lam pen hong phawksak in, tua mah banga khat zong a mangthang ding a deih lo Pasian ahi lam, ko unau sung mahmah zong, tun tampi tak hong musak ahih manin Topa minthanna ngah ta hen. Lungdam.